Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen na kiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adag ito'y nagitinasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastrita ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod dito in Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Amasaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay di programa, Dear Manong Nemi. Good morning, good afternoon, good evening. Pag-share ti programa tayo, share man yan, panag-share man yan. Share this program, share. No, kaya tiyot naragsak, i-share yo ti programa tayo. Ngayon no diyo kaya tinaragsak, agad saan yung i-share. Agbuya kay latang aron. Ang nabimbilas matlang nag-share kayo. Kaya padanan nyo papagayam ti pagkasalitaan ni Duna nga napuluan, pamilya. Yan, masak nante amin, makarelate amin nga sa kapada apay. Kabot ang membro tayo di pamilya. Sa gudahin nga ti surat, Dear Manong Nemi, nakaragragsak kami nga sang kapamilya Manong Nemi. When agsipud ta, kompleto kami. At dadalulo ken lola nga naganak ken ni Papa. At ni Papa nga mo opisina, irinto ta adda niya Mama. Ni Mama, Manong Nemi nga akin na mangmanmanage iti maysang restaurant. Irinto ta dadalulo ken ni lola ket adda as asikaswenda nga furniture shop. Upat kami nga kakabsat, Manong Nemi, siyak ti inauna. Awahin, irinto ta, may kadua, nga adjek, Manong Nemi, ket kakaisuna nga lalaki. So daytoy, Manong Nemi, ni adin ko nga June, sa ni Lily, ken ni Carlo. Dua gayam ti lalaki, dua ti babae. Siya, ni John, ni Lily, ken ni Carlo. Nanagsak kami. Agsipod ta. Nukasta, Manong Nemi, nga madanunan iti panangan mi. When? Adda kam amin. Nang naruna, Manong Nemi, nukasta nga rabii. Agagadan kam amin nga dinner, Manong Nemi. Kahit no, adda kam amin, ni Lolo no ka, ti mangidaulo, ni Lolo Samuel, ti mangidaulo, iti ababakararan. Sakam tumeten na rugyan ti mangan, ngagdidinamang, kumusta man ti opisina, sweetheart? Tawagan tumit ni Mama, ni Papa, iti pa umpanang opisina. Awan ti problema ti opisina. Kaya di restaurant, awan na problema. Honey, awan, umandatot customer, gawata
Ato kita innovation nga araramidan jay cook o chef. Kada doon kita agsubli-subli ka na tumat kita maawis da. Di ako di problema. Oh, papa, mama, kumusta mat iti pa nang manage yun iti furniture shop tayo? Kat isot mangmangtid ka na kami at ipigsami kini mamangyo. Agsipod ta, pati da kami kita, agmartilyo kami, agragadi kami, agkatam kami, agassemble kami. Kat kumusta nga di kita anak tayo? Di kita anak tayo, honey. Oh, doon na. Sika po natin kakaiso na nga dati college, second year college. Kumusta mata ni Jerry? Sino nga Jerry, papa? Jerry ka, kararap ka. Ang pa nga nag-propose. Well, iso ti kasi sigadan nga kinaradwarak ti high school. Kinabudno na kanta isulaing ti eskolaak. Kaya nagpadpada ka mga kurso ng accountancy nga nakam nga batch nga nagkaradwaran. Tsaka namun napanandig ito tumang kinaradwaran mi ti high school. Dududwa kam lang. Kapot saan na ka nga panawan ni Cherry? Daka ito nga atake ni Cherry? Awan pa yung kareta. Talaga na kailangan. Nukas pagarigat daka ito kini Jerry, di kita, daka yun to. Ngayon mo balat sa baling aramidan nyo, no saan nga magipasnek ti panagbasa yo. Okay? Okay pa. Kahit kumusta mo dito fourth year high school nga ni John. Yung bahala kakalimat lang kanyak, kas junior ko. Yung bahala nga asdeg ti babae, kanyak. Uri asdeg ti babae, kaya di mo tutupan nila. Babae, amla taga sa kanyak. Di kami nani. Amote nga rod. Mabaling ko rin itong ikarika ni Sapata. Awan sa baling nga babae, di biyag ko. Nasala nga siksika, Joan, honey. Kahit, kumusta man na kita ada iti second year high school kami tanay, Lily. Uwan pa. Ilin to tali Carlo, grade 6. Alala, ito waray kasadot ka adoy, oray upat kayo anak ko na kabailan mo at kada ni mamang nyo, iti mang paadal ka na kayo. Okay, napindasment iti sweldo, ti patag-obisina. Napindasment ti negosyo ni mamang nyo, ken ti negosyo, dalulo kinidola yo. So nga problema. Talagang akong problema, papa, mama. Kinunak man ang nemi, sa ko inayon, nga sabi ko taawan ti dumdumteng nga problema ti pamilya tayo. Oen manong nemi sapay ko tawan ti dumdumteng iti pamilya tayo kinunak. Ngem, nakadakdakil nga ngem manong. Adadi kiti kundaway manong nemi nga saan mi nga makalanglang ni papa nga mangan itirabi. At talaga ni kundaway manong naming pati ni mama kat saan mi makalanglang amangan kabuta urayad na ni papa. Kasi ti may sa nga nabi manong nami awang manin ni papa. Saan manin nga nakikidan ni mama nga nangan. Iti malpas ko nga ripaswen dagiti leksyon ko. Kanadamatan iti siled dagiti kakapsat ko manong nami. Iti ito tanda ni mama iti hardin nga mangpaspasungad kini papa. Nabanggod dinano ni Suna iti hardin. Ma? Dunga, iha. Di ka pa maturog. Liplipas ko lang nga na rin paso na iti lesson ko. Saan ka kadimat lang marigatan iti panagbasam? Awan ka dimat lang pagrigatan iti subject mo? Awan Kaya napod nun adaman ni Jerry. Jerry man yun Talaga nga kayon to lagi di Hampay nag-propose king ka. Saan na pa yung bagati I love you mama. The action. Dari pa nagkit-kita na kanyak. Feeling na kit-agnubyo kami. Kat orisi ka. Feeling mo agnubyo mo ni Suna. Hampay lang kata kami na mama.
Awan ti sabali nga dati concentration mi no sa nga ti panagadal mi. Ma, intay maturuhin. Urayak ni Papangyo. Masansana na kasto eh. Ano trason no aping nga maladlado nga gawit ni Papa? Idida mo, baga ng overtime. Karagin si Marsaro no, baga nga datindaran ng party. Idida mo, maladaw lang ti maminsan iti makalawas. Idi kuan mamindua. Idi kuan every other day. Itan, kakanay mo tayo nga maladaw. Ada ka ti problema yung ni Papa. Ma, ada ka ti atap yun? Nga dan sa bali nga babae ti biyag ni Papa. Sa lang atap. Tado na kiti mga dandanon kanyak. Ado na kiti mga tetex kanyak. Ada pa yan na kiti ladawan nga isa-isanda kanyak. Ngam sa nga nugutan ti amayo. No pa amok ken mariknak. Nalukayan ti arakop ti amayo kanyak. Saan na nakas idi ti bara dagiti agek ken apros na. No kakaiso na nga pagustuhan nak. Madlaw ko nga mapilpilit. Adan sa bali nga babae ti biyak ti amayo. Ni maapay. Dati-dati nakaragraksak tayo, nakaururnos ti pamilya tayo, awan ti problema tayo nga apay. Apay? Awan ti sabali nga, makasungbat idireta nga saludsud, no saan nga ti amayo, ni Papangyo. Saan nyo ka di nga sinudsud keng kung ano no apay? Ti sungbat na anak. Gagangin ka nula ita. Gagangin ka nula nga, at adagiti gondahoy nga, siyempre, agbaliw ti procedure ti panagbiag. Agbaliw, wen. Gabutad na nagbaliwan na. 5 misen ti amayo kanyak. Adan sa bali nga, babae ti biyak na. Anong ti aksyon nyo iti ita? Siyempre, no da kami ti unag ti silad mi, sami lang ipigpig sa ti panagapa mi, panagsinungpat mi. Da di mi kayat nga mangigyo, di mi kayat nga makariing kayo. Di mi padbadlaw, ken di mi bagbaga kada papagin ni mama. Ngem pati da papangin mamang, da lulo ken hilurayo, amudan, no ayat papaspasama ka na kami. Sana ko nga naragsak. Kapotag kurkurang hindi amayo kanyak. Saan nga napagtali na Ed, tinapod nga panagayat na kanyak. Nga, nangarturumbi nga ramitan tayo. At pagpagkasiyak ti amayo, nasublihan na ti dati. Nga saan nga maladlataw nga gawin. At pagpagkasiyak kang kuha nga isublihan ti dati nga irot ti arakop ken barat agig na. Yung tinamataramidan. Narigat na siguro nga may subli. Taadan na patpatig ng itisyak. Siguro kat ubig ng amang ng siyak. Siguro kat nabangbanglong ng itisyak. Siguro kat nalalaing ng itisyak. Sana ko na kaya ti amayo. Sana ko nga naragsak. Ma, kasaritak to ni Papa. Kas inauna nga anak yo, siyak tumanti magsarita kini Papa. Kini bagagkadalulo kini Lula, nga bagbagaanda ni Papa. Kasta nga ron tinaramid ko manong nemi itinaminsan nga nasapa nga nagawid ni Papa.
Nakigandan nga nangan. Ngayon tuloy na lang manunemi ti pangdad ng arak. Hindi makapangan kabin kad napaniti hardin. Iridamo kat ni manon sa jay, manunemi ni mama, ngem kalpasan na kat pinanawan na. Iti pinanawan na ni papa siya kung tinapan ng danon kang kuwana iti hardin. Pa? Do na iha. Oh. Lumaslas bang nga puminpintas, malay na yun ang titawan at anak ko, para teacher college kanton, di lamang minanon niya. Alis to lang ang orayan ti upat nga tawan, makapagturpos kanton ti college, being di inauna. Agtek kanton ti board, kat mag-upobisin na kantubat na nakas kayo nga. Ano kas kasador lang iha? Ano makaorno nga, kinigaluang kanto ti kotse. Into nagtawang kan ti 18. Nagtawang kan ti 18, di ba? Nagsusura ako ng tribe. Nagsusura ako mga duwaki ni Cherry ng tribe sa kanto mga alat lisensya mi. Oh, good. Into na dahil lisensya mo, makapagturpos ka lagi din, karikan ka. Sakto ti makamo iti brand new car para kang gaya. Nagyaman nagpapa. Umabig sanay ka. Awang ka diti hug, ken kiss, iti pa nang ibagak nga regaluang ka diti brand new car. Inarakop ko anong nemi. Sa ko'y nagkan, timuging na. Thank you pa. Amuyo pa? Hindi pa nagdakil ko. Hindi makikita ka kinasaya at yung kinadunguyo kini ni mama. Kaya ginawal palabas. Kinun ko nak ito nag-asawa awad sa baling ang pilyak no saan nakas kini papahonak. Ngima mo? Saan itan? Dapat man saksaktan yun ni mama. Lipliputan yun ni mama. Saan kayong nga nadungo ken nalailo ken ni mama? Adun tinagbalbaliwan niyo papa. Muyo ka din nga ito kitigon daway nga nakastang awang kayo. Kat siya ti makaimata nga makasaksi nga sangsangit ni mama nga mangururay ka na kayo. Nga nakastang agsalsalita kami kadawan di sa baling ang pangipaksaan na ti saksakitan tinakim na nasanga siya. Nasakit para kay ni mama. Hindi pa nagbalbali yun, papa. So nga siya ngayon ako na anak yun, nagpakpakasi ka na kayo. Pa, isubliyo ko matidati ka pa nang ipatig kinadunguyo kini mama. Isubliyo ko matidati nga ragsak ti pamilya tayo, papa. Please. Awan ti rumbeng nga kasangit mo. Ginawan sa awan ti rumbeng nga subliak. No, andaman na ginagundaway nga maladawak nga gawid. At least, agawid ak. Kit saan kayo nga panawan? Saan kayo nga baybayan? Saan to nga mapasamak nga saan kayong nasangpetan? No, anya man ti kasapulan nyo, itan ko. Obligasyon ko. No, pe kabaylan mat ni mamangyo, nga itan, ti amin nakasapulan nyo, ore awanak. Ngam saan ko untong haramidan, iti mang panaw ka na kayo. Kaputawan ti sa balik kapat gan kanyak no saan nga na kayo nga pamilya. Napatig kanyak ti pamilya. Saksaktan nyo ni mama. Saksaktan nyo ni mama. Masasyang kami kang kuwana. Saan nga saktirong ba nga kasalitan? No dikat ni mamang mo. Ibagam kang kuwana. Yawatan natin kinapudno. Nasangag na nayon nga matungpal tayo niyaman nga dating ang paspasamak. Gagangay lahing tilalaki ti kastoy. Ngem ulitek, saan kayo nga baybayan kat saan ka ito nga panawan. Tawan ti kapatgan kanyak no saan nga ti pamilya.
Manong nemi nang kumet ti panakisarita da lulo ken ni lula ken ni papa manong. Tina minsan, narimuarag di silet ko. Kaya damang ko ang sasalita iti hardin. Napanag sadya naging inayad ket adda da lula ken ni lulo agraman ken ni papa. Kanuan niya, manunay mi ting pakpakaasi kini papa, kastamat ting pakpakaasi da lulo kini lula. Agpadpada ta nga lalaki ko. Agpadpada ta nga asawa nga lalaki ka na ma. Kanta ni mamang mo, kanti asawa mo, kanta agpadpada naman nga babae. Kanina. Jack pulos sinaktan ti puso ni mamang mo. Kaputa. Nagbalinak, nagtalindaid nga pudno king kuana. Noon naaramid ko, tikastoy, apagkasama nga maramid. Okay, noon nailiwang ka kas pagarigan. Alawan, nailiwang ka. Tao ka lang nga masulisog. Nga saan nga napaidam, nga mangpatgan, no sa sinuman, na kiti umararaw keng. Ay mo manahin, iti pagbiit. Hampay nga nalado ti amin. Tapno. Isinam de nga babae. Kaya pasublim ti dati nga panagayat mo kaya ni Joan nga sawa. Saan nga narigat nga ramidan de itang ipagpakaasim king kayo. Saan mo ko mga ipalubos nga gapu iti aramid mo kat marakrak ti pamilyam. Kasta manong name itinangag ko nga sao ni Lulo. Idin to takas tiumat ti sungbat ni Papa. Papa, jak to pulos ipalubos nga marakrak ti pamilya. Daman aramid ko kas pagarigan. Ngam jak itulok nga marakrak ti pamilya. Kaputa jak to baybay anti pamilya. Awan ti sabali nga pangibuntunak ti adado nga oras ko saan nga ti pamilya. Saan ko baybayan ni da? Saan mo nga baybayan ti pamilya ngam saksaktam ti asawam? Eh kasanon no? Balsan na kamet ti asawam? Ana to ko nayo? Datakal posibilidad na mapasamak ti kasta? Asin no mga tao nga masaksaktan. Aglalalo nung talagang maderder ang tiniknan. Adamat gundawan nga kayat dawat ti pumalas. Eh kasanon no kasta materamidan kang ka? Saktan na kaman. No adda kamalalam, baka mo't no makikamala ta asawam. Lalagi pa napintas ta asawam. Sanalangin nga ramidan day tapa pa. Tapay? Hanya ko man ramidan na? Papatayam kasta? Kaddatay nga lalaki, no agaramid tayo, agdala kapilatan ti babae kasta? Agpaiso. Sa mo man na kaya marakrak ti pamilyam, ta saan mo nga panawon ti pamilyam. Ngayon ka sa nunga roda, no marakrak ti pamilyam, kapukeng ka, kat panawan na kayo, ta asawam? Diyos ko, saan ko mapasamak ti kasta? Kinunkunak, tinakam ko kabayatan nga nangig ko digita manong naming at dialogue. Dalulo, papa, kinilula. Kansamid latang insarding ni papa, ti dati nga rarabidan na, pasaray maladaw nga gawid, pasaray sampayin nga gawawid. Irinto manong nami, tadamat tanda kiti kondaway. Nga sumangpetak dito palay, awampe ni mama, idinto ta. Panawan kumantap no, mangrabi kami, duwan di kiti awan manong. Awan ni papa, awan ni mama. Tawagak ni papa. Era, overtime ko iya. Pati ni mama, papa, awan matan. Tinawagan ma. Tinawagak ni mama. Ma, ayan mo.
Di na pakadanagan. Nakasaran ti restaurant. Nga minawis dak dagiti empleadak, dagiti waitress ko. Tadanan tandara mi nga party. Kaano pa nga, umatatandar ka matan ti party. Tapay. Ti kadilatan amayo ti maymayat. Yan tayo nga dakal ka matan. Third year college kan. Kabaylamon nga iwanan dagiti adim. First year college matan ni John. Adang nagpatpata ti high school dagiti dua. Dalili ken Carlo. Sa damat dalulo ginulo yo. Ano ko mga problema yo? Idikit may mesa ti maladaw nga gawid. Itakit dua kayo maten. Kapay tila tama yun ti may mayat. Madiyo ko nain nga ramiden yung matararamiden ni papa na kayo. Apekit di nga saan? Oh my God. Mama, please, saan? Nukas pagkarigan na maramid ko. Awan sa baling aking baso nga saan nga ti amayo. Saan nga siya ti pabasulin nyo? No tiket ti amayo. Masansana na kastoy ti mapaspasamak manong name. At dan mangibaga kaniya, nasa bali mo ti masunutan nga ramidan ni mama. Kasi di minsan manong name adak di eskwela. Ide tutumteng ni Jerry. Ay nahadawak. Yung sa mali. Inuroray na. Una, dadwata ang kalan sumra kiti umuna period ta. Let's go. Manggayam. At ito ipakita kang picture. Doon nga subject, tinagsaruno kalpasan na bekante. Bakante mi manong. Dinapang kam nagmerianta kini Jerry, ipakita na manong name ti cellphone na. Malasi mo na sineta babae. Ni mama. Yeah. Mas dawanak nga rod. No apay at deso na kanay nga restaurant kat adabukod na nga restaurant, di ba? Sino tagaduwa na nga lalaki? Nakairot, panagpinpinat day ti dakulap. Sa nakaragragsak da. Nakonam lang no agden ng tirupa da. Sana po no detoy, Jerry. Production lang detoy. Ano nga production? Nangalod na tirupa. Picture, nangalod na tirupa ni mamang mo. Sa da intapkal iti da ita, karupa. So, dito ni mamang mo, di ba? Sino dito nga lalaki? Dito, tsaka mo. Oh my God. Is istorya mi, idi. Nga naka-ornos kayo. Idi kuhan ni papang mo adamatan aramid na. Ti makadakas. Bimalas mo ni mamang mo. Tsak pulos pagkarupan nga mapasamak ti kasto iti pamilya amin, Jerry. Huwag nga rod. Okay ko malang, no? May masala tagaramid. Ngayon bimalas mo ni mamang mo. Sarita kami nalapat ka ni mama. Manong Nemi. Kinopyak. Insandanak manong Nemi ni Jerry. Dito nga nadahon nga takeng kuhana. Kaya nagsalita kami yung kini mama. Ma? Abay. Da problema ti panagbasam? Awan ti problema ti panagbasak mama. Awan ti problema mi nga kakapsat. Nganda kayo kinipapahadat na problema na. Imbes ko mga masolusyonan ng kumarkaro. Ay nga kita sa unda ito mama. Kitain nyo. Si kada ito kinsido na nga lalaki. Nakaalami na ita. Alang nga naskan no nasinot nakaalaak. Ngimsong batam. Si kada ta babae. Kita sinumat na nga lalaki. Anya ti kinap. Kaya papanan ti kasta nga panagkinita yung panagpinatpet yun ti takulap.
Amo ka dito ni papa mo. Diyan ka mo narumbeng ni baga kung saan. Ma, nasinunay nga lalaki ka na niya't relasyon niyo. Liplipotan niyo kadibatan ni papa. Saan ka din nga nadalos? At nakadimatan sa bali nga lalaki nga nakatikig ko aking ka. At nakadimatan sa bali nga lalaki nga kain-inaragop kin kain-inagag mo. Ilo nga tararamitan ni papa kas nakadimatan tararamitan. Nung kasano ti kinadagas ni papa, nagbalik ka matang nga dagas kas na gani. Nagbalik kayon nga dagas nga nanganak ka na kami. Manong name awan sa bali nga mangig ko nga sungbat ni mamano saan nga. Awan ti sa bali kim baso li dito na saan nga ti amam. Hanya dito nga sa uyo. Giputan na basol na. Gapay na dito nga basol na. Managbasol nagbaling kayo matang managbasol kas na gani. Saan ko nga basol? Basol ti amam. Saan ko kumamad nga ramid ti kasto na saan nga gapukin ko ana. Magpagpagasya ka na kayo. No adaman relasyon yun ito nga lalaki gupdan nyo kumaan. Saan nyo kuman nga itultuloy di makisinarag kayong kuana. Ma, tapno ni kasta ganad na rason nga pasublimatan ni papa ti panagayat na ka na kayo. Tapat siyam ka di nga rod nga ayatin nakpay ti amam. Numaamuan na ti kinapudno? Saan ting ibagbagat ti kinapudno kayong kuana? Basta taramidan nyo kit isina yun dito nga lalaki. Mama, ibabawi yun ti panagbalin nyo nga dakas. Ibabawi yun ko ba? Diyan kaya naman ang krak ti pamilya tayo nga pumit lang ka na kayo nga naganak ka na kami. Ngayon sanak na tinungpal ni mama manong. Iso kinasalitak manin ni papa. Pa? Oh, iya. Awang ka di kandat yung mga ornos ti pamilya tayo. Alam, wara ka di. Agaw-awid ang mata. Ngayon ni mama. Urayan nyo ka di nga saan ito pulos nga gawid. Ma, pa, please. Sampay nga nalato ti amin. Kasar kita yun ni mama. Iba kayo keng kuwana. Agsalita kayo nga na siya at agin namin kayo. Aminin nyo ti amin, aminan na met. Basta kinari kayong isina met. Isina na di. Di karelasyon na itakin isina met ti babae. Aramidin nyo tag kinari nga balbaliw. Nga saan yun ton nga ulitan, inalamid yo. Awan ton ti manglipot, tunggal maisaga na kayo. Please. Papa, please. Doon na. Ulitan. Awati sa balik kapatgan kanyak no saan nga ti pamilya. Baka yung anak ko. Yung saan nga napatek ni mama, nakabilaing nga tirasun tapno gawid kayo. Ma, awan serbi, awan ragasak mga anak, uri adda kayo na awan ti inami. Gusto nga tayo kung may palubos nga damay sa kada kayo nga mapukaw iti dito nga pamilya. Na kayo tinangrugi papa. Na kayo matlaeng ti mangrisot iti dakila problema. Agpakawan kay laing kini mama. Kaya bagayo nga saan yun nga arabidan. Isina yun di ba iyo. Nga basta ikari naman nagsinadan iti lalaki na. Pangasa iyo papa. Yung tiyaga mo, manunay no anyat na pasamak. Tadyak met na siputan kan nadlaw, nadanti kong daway,
nga nang dengeg wano nang buya ko ma ti panagsarita da papakin ni mama. Ngem demteng ti kundaway manong. Agim impake ni mama kadagiti arwaten. Ma, ano ito naramidan niyo? Nakasarita kong nagdikapsat mo. Nakaroon na karekti adjem. Lagi dito Dalili ka ni Carlo. Dita kaya't ti sumurot ka niya. Ni John, agalalanganin. Orek bati dagi dito basta sumurot kay ni John kanyak. Tapno, dua ti mabati, dua ti sumurot kanyak. Di kayo mahawatan, mama. Nakalawlawag ti amin. Pumanaw akon. Agdan na kami kini Dennis. Saan ko nga iten ti amayo? Kapotay di pa ilang nga saan nagbeten nga iten. May turidyo ti bang panaw kada kami nga anak yo. Isungod ka ko na. Nagasaganin ni Dennis nga umawat kada kayong upat. No kayat yung upat ti umay. No awan ti igawid ni papangyo kada kayo. Napagsalitaan nyo ka rin na ito kini Papa? When? Kahit ko na. Awan gano'n ni Mais sa ti alaik kada kayo. Ngayon no, voluntaryo kayong sumurot kanya, isurot kayo. Umay kayon, ti panawan tayon, ti amayo. Mama, tulungan na. Tapos namalpas ko, may empake na ito. No. Isublik, hindi na kita yung empake. Isublik. Sa mong guluan, isublik. Sa mong guluan, ko na. Napala kita yan ni Papa Manong Naimi. Pa? Oh. Yung empake ni Mama, pumanaw ka nun. Igawid mo. Hindi na kayo ti pa igawid. Igawid yo. Sabi nga saan na kayo ti mag-igawid kang kuha na. Kinasarita kisuna. Yung gawid ko. Yung tsaka mo. Umay kayo tayo na. Tayo gawid tayo. Umay kayo. Please. Nakaimatang lang Manong Nemi da June, Lili kini Carlo, di mapaspasama. Kastamatan kadalulo kini Lula. Kasla saklaing Manong Nemi ti adda. Adda turadda nga magsulbar, nga makibiyang, no anya man di mapaspasama kada papangin ni Mama. Awan siguro tinalipatak, kompleto akon. Iruwar kong dagitoy. Kalpasan na kit pumanaw akon. Agpanunod ka. Ado na. John, Lili ken Carlo. Alisto nyo lang yung impake na kitarawatin nyo. Kit sumurot ka kanya. Awan di maalam ka na kita anak ko. Sika lang ti pumanaw no kayat mo. Pa, sa lakas na ti maghayungan di Mama. Awan ti sabaling ibagak. Gabutag pilit. Joan, kasti ti magaking. Iti kanito nga pumanaw ka, iti dahito nga balay, nga saan na ka nga maigawid. Awanton ti sublyanam nga balay. Awanton ti sublyanam nga pamilyam. Saan da kanton nga maawat pa iti dahito nga balay. Saan nga saktibot-bot ngayon? Kabuta talagang awan ti sabaling aking basol mo saan nga sika. Basol mo. Inakon, igawid ka. Saan na ka igawid?
Ore anyat araramidem. Dinak maikawid. Ipatanak. Di ka lang mapain nga magigawid kanyat. Idi kat saan ako nakaykayat. Naman pa'y nagpakpakaasi akyang ka idi. Nga manawan ti dalan di ba nagpakpakaasik. Itasik at sumumbulat ang pagpakaasi. Nga ore nga tanong aramidem tek pa rin tumingin di sang uwanak. Mando. Di sang uwanak. Di mo tupulos mabalbaliwanin. Tinalpasan nga desisyon ko. Panawang kayon. Ipatanakon. Ipatanakon! Sige! Mapangkat kayat mo nga papanam. Saan ka pagtataktunan? Katuluitek! Iti ka nito nga makapanaw ka nito ito nga balay. Awanton ti subya lang pa nga balay. Kaputan no maiturid mo nga laksiden na kami kapamilyam. At dapat nga maiturid ka nga laksiden. Sige! Pumano kan! Nagsangsangit ak manong nemi. Kadamok nga nagsangsangit met dagiti talo nga kakapsat ko. No pesan kon nga makita ida. Irinto, tanadlaw ko dalulo kanin lola nga nagwigwig-hiwing da. Kaya ka manong nemi nga nasangok nga nasarita ni Papa. Basol mo, Papa. Doon na. Kawanta sa bali nga kayong basol no sanga siya. Siya din ang rugi. Nagpagpakaasi kami kang kaini. Isi na munti babae. Nagpagpakaasi ni mama kang kaini. Kasabon nga namin ang tiyamin. Ngaman natin naramid mo. Indultuloy mo. Inuray mo pala nga naging balas ni mama. Itaagad na masamak. Narakrakan ni pamilya. Kabukin ka, Papa. Kabukin ka. Sumarting ka! Awang basol ko! Anyang awan! Sigat ka yung basol! Basol mo! And I hate you, Papa! I hate you! Iti yung munagon daway manong naimidyak na pupuutan nga na ibagatikas jay nga I hate you kinunak ni Papa. Nangalak tas magmanong arwatak manong naimidyak na iderabi igat si maruno akmet nga pimanaw. Tinawagak ni Jerry manong naimidyak imbagak tinapasamak. Papanam nga rod, alangan ba't ngumay ka dito balay? Tinawag ako ni Daisy. Mabanak pa lang di balayda. Sige. Nga magsublikan tumadlahin. Ito bumao tirik na. Tsaka mo nagsubli tupay. Pinasang baynak ni Daisy mano na may sa kada kiti classmate ko. Kinaarik na barkada mi ni Jerry. Tinawagan nak ni Papa. Ngimsang ko sinumpatan. Ni John ti si marunong at timawag sinumpatan. Hello, John. Ate, Allah. Iyan mo. Di na pakadanagan. Habi ka sa musong batang tawag ni Papa. Diyak kaya't nagsalita kami. Habi ka siya timbangam kini Papa. Gapata iso na kimbasol. No kumadimngag kanak tayo idi. Di na ko mainuray nga nagibalis ni Mama Kengkuana. So, basol na. Yung mga tibag na nakam dyan. Palapsak lang dito nga rabi. Kaya nito bigat, oray ta bakasyon. Nagsubliak to badla dita. Nagsubliak nga peso manong nemi ngem na lamiis ti panakilangin ko kini Papa. Uri pagpagod niyan na. Kapit ka nakahuni. Kanya kami di bagayo. O pagdanagan yun, tsak baybayan pa nagbasak. Laglagak lao na yan, nubaybayak pa nagbasak.
Adadaga din nga patag ko Tani, agturpusak ton. Adan ton trabaho. Awan ton ti bibiyan nyo kanya. Awan tumat ton ti bibiyan ko kada kayo. Bahala na, kanya-kanya. Apakas na pa nagsasawam kanya. Apa yang hastoyak? Gimana? Napukawan na respeto kang ka. Di mo ko maitulok atong pahin ka. Padasin nyo. Lapadasan. Padasan timang itong pakanyak. Ano din aramid nyo kayo ni mama? Sinaksaktan nyo. Inadadang sinaktan nyo. Naging nga, nagibalas. Ita, isublantak man nasaktan. Itong pahin dak, kasda. Sige. Dola. Awan pagdarangan nyo ko nakmat. Saan nga siya papagbagaan nyo? Digit adik. Basta, idadyo lagi di amin nakasapulak. Ituloy ko tagbasa. Awan pagdarangan nyo. Hindi ka siyay manong naming nga panagsarita kini papa, kinasarita na lulo kini lola. Dola, di mi kanunungan ti kasjay pa nagsasaom kini papang mo. Nguan niya man ti aramid na amakit amam tulata, di mo pukawon ti respetong ken kuana. Lolo, mahawatan tag taman. No abe kastorya. Ay, apoy. Nga bale, taing kari ti amayo nga. Saan na kayo baybayan? Ay, doon na amin nakasapulan nyo. Di na itulog. Nga pati na kayo kata. Marakarak ti masakbayan nyo. Nalago gaya man ti inayo ti restoran na. Nga dahil dyan ti naramad da nga kwarta nga. Imadayo. Kaday dyan nga lalaki na. Sila Jack Polos pagarupan na kasto ti mapasamak ti pamilya ti amam. Ti madla amam ti kastoy. Kadakwada nga kakabsan. Ngawan ti sabali nga kimpaso lolo no saan nga ti anak yo. No saan ko mga nagpababae. Lawan. Saan kami may nagsarding nga makisarita kinamayo nga isarding nanti amin. Santula siguro sublit respeto kini papa. Into may paniknik na. Nga saan nga dakas nga asawa. Basta sumang petak dito balay manon nemi madanon ko ni papa. Nagkasasarita na, natultulungan na, di kakapsat ko manong naming at dati high school, iti assignment na. Ken pati ni June, ken makiang-angaw, makiayayam mo't kadakuan. Lumabas ak latat, ti ayad na. Oh, ay niya. Ay, do na. Pa, nagsukatak. Nakaluto ni Lolam. Ganto di ko siya nakadagos, ganto tulungan ni Sona nga gitasar. Tamaganta yon. Agtumpalak tumet. Agagandang ka mga mangan, ngam saan kami na kompleto, tawanan ni mama. Magigkuntumat manen manong nemi. Nga ni papa, imbes nga ni lolo, ti mangida ulo ti kararag. Nga ikabkabil na iti paset ti kararag na nga sapay kuma, tadda iti na siya at akasasaad ti inami. Kami silawan kuma ti panunod na. Tapno agsublipay, ket mabukel manen ti pamilya mi. Kang ganayon ko mangmangig da ita, manunay nga paset ti kararag ni papa, no kastang isut mangida ulo ti ababa kararag. Amen. Kinun ko nakmet manong. Tas sino aya, ti saan nga tarigagay, nga tinaawan kadag subli. Naging gaman nung nemi, nga nakapagturpos ako ni ti college, nga awan ni mama. Agluluwa ak man nung nemi. Napingas ka nga agluwa kay. Naggraduar ka.
Madaman ti paalam. Talaga nagsaga ko ma. Noon ni mama. Nadamag na nga tamad siguro nga naggraduarkan. Noon da isunat ka si Dag. Tayo may kumamit Anak, napanik na ka mga tamad din nga. Sunsunitak na kita doon nagkuranga ka na kayo. Nasapa ka gawid. Tultulungan ka na kita adim. Kada kita eleksyon na. Dapat na kita kundawan nga. Ano nga? Tirubay nga pagdabayan kumatinayo. Pagdanaga, no may awar ko lagi dito board ko, tulungan ka iya nga sumrek trabaho. Yun ang makapagtrabaho kayo ito, na naplano nyo ka ni Jerry. Tsaka mo pa. Siguro, duwagin nga talong taon nagtrabaho sa kung tumatin panunutin ng pamilya. Nagtrabaho akti may saking gati duwang atawen manong. Idi, dati may sa nga malem manong nimi. Tsaka mo noan nga, iti nakangko ta, sibre ka kiti silid ni Papa, nakawarwara. Nalakit inornos ko na. Sa bali lang kami tilalaki. Idi adapay lang ni Mama na ornos ti kwartuda. Aging ka manong nimi nga nakitak tinay kwadro nga ladawan da idi nagkasarda. Nga nakapaklib, binangon ko. Itiladawan manong nimi ada sadya tinay kitikit nga petsa. Kada iti pa nagkalisada. Itong lunas gaya man ti reversarida. Sakbedeta manon nemi kinasaritak ni Papa. Pa? Iha. Advance happy wedding anniversary ka tayo kini Mama. Manipuri di awanan ni mamang mo. Kan manipuri di manipud idi addan sa baling alala babae di biyagyo. San yung celebrar ng anniversary yun, di ba? Sanin. Celebraran tayo. Kasano parang celebrar mo kahit awan matimay sa? Apay. Tika dilang pa ng celebrar. Ito yung wedding anniversary no kompletong adda. Di kita kasawa. At dapat di kita atendaran dati celebraran ng anniversary kit na tayo di mesa. Okay, bahala ka. Kaldawan dito ang anniversary manon nemi. Wen, sumagbanon lang dito inawis mi. Pangrabi manong. Ididadaniman sang muan di pangrabi imasadag ni Chun kanyan. Ate? Ape? Ate ni Mama. Anya? Ate ni Mama. Kadi, Ayan na. Medyo, as-asad ganda ni Papa. Imasadag kami manong nemi. Abi sumat nga nakaasidagan ni Mama. Mando, happy wedding anniversary. Oh. Handa ka man. O ano inrandam ka din nga inore mo kasto yung aldaw nga umali doy, subli doy. Kuan, nakabakasyon kami dito
Nagkapukam sa di Mindanao. Sadya kami Mindanao nga imatayo edi. Gabot ta nagbakasyon kam dito kat asa dagmatlaing dito kan malagip ko nga ito nga aldaw ti pa nagkasarta edi. So nga imayak sino ka doon? Isuna nga madasadyay tinakahit ko masidig. Pamarak mo na kumustahan da kiti upat nga nakta. Sige, nung sa tarantan, pambarag mo amang kablawang kati happy anniversary. Nagbaling karot nga happy. O, digida anak mo. Nangigda, tinaman nga nagsaritaan ta. Ni Dona, nasorokan nga makatawan nga mo obisina. Noan niya tikarikan ko na idi, tinungpal ko. Insagutak iti brand new car. So madata ni John, may sabi nga tawa, naggraduar tumaten. Ada matetikalis ni Lily, sumarsaron nun to ni Carlo. Dadakil dan. Dona, da kayo anak ko, kumusta kayo? Gustoy? Nasaan kayo siguro nagbakasyon nito Awang pulos tiran tayo nga sumarongkat. Amang kumusta na kami. Amo yung address. Nisang kabirgis nga papel ngayon buson nyo kuma. Hanggang mo pa nagbalbali ito SIM card o no Facebook account. Ngam namin pinsan nga pinukaw mo. Linipat na kami. Namin pinsan nga binabayan na kami. Mabaling ka di. Nasikakin siya lang salita. Biing inauna kada kayong nakapsat. Pinagustuhak ni Mama Manon Nemi na panggamit isuli nga saan nga mangmangig iti sa bali no dikat daktakam lang. Abay nga, siya ko lang di kasalita. Pakawanan ta kumahan ako. Abay nga siya lang di kasalita magpakawang ka. Nga mamuyuwet nga saan nga siya takim basol. Awan ti sa bahala aking basol nga saan ti amayo. No saan nga ti amayo. Alawin. Ididamo kit talaga papasulik ni Papa. Ta isong artipuon kin kaputi amin. Basol na. Nga mamam ka di. Nga nagbalbaluan ni Papa. Kaya di mo ka din pulos mabalbaliwan ti biyag mo, Mama? Agtalinid ka, iti impyerno ngayon mo, saan impyerno tayan ko? Nalagsagak. Idi, ibaga ka ni Papa, kat dakas nga ama. Kamita, amoyo ka di Mama. Nga da kayo ti dakas. Doon na. Nagdakas ka nga inaapay ko na. May ito rin na kami nga pinanawan na kaming upat nga kakapsat. Tawore kumamat din no saan yung ipatpatig ni Papa.
Gaputikas dyan ngayon naramid na. Ngayon nasala kam kumamit ngayon ramraman. Kadang ito'y, aging ka kadang ito'y kat salsunod-sudag pala, ang iti panunod ko. Payatangan na ito rin na kami nga pinanawan ti inami. Nga sang ka di nga ti ina, kat oraan at mapaspasamak, kat di na pulos panawan, isukat, dagiti anak na. Ni Papa, ibagbaga na ini. Nga awan ti sabali kakapapatgan kang kuwanan no saan nga ti pamilya na. Ure man nga nagaramid nga agpaiso. At naman sa bali, di nga babae ti biyag na. Nga mawan ti sa bali, nga patpatag no saan nga da kami. Nga anak na, ti pamilya na. Sika nga'y, maibagam ka di ti kasta? Saan, Mama? Ta saan kami nga napatag nga original nga pamilyam? No di ka tinapatag kang kakitagdama nga pamilyam? Na ito rin na kami nga pinanawan. Kahit oray nga talo kayat mo tagsubli. Awanan ti pasit mo ka na kami. Talinaksiddakan nga pasit ti pamilya. Anak, tamaaramid mo ka ti tagsubli? Saan di kami? At damatan sa bali nga pamilya. Asinot dapat patag. Di mo na nga pamilya mo no ti agdama. Saan ko mabaling nga baybayan? Ti agdama nga pamilya. Ngam idi, na ito rin na kami nga binaybayan. I'm so sorry. I'm so sorry. Sige. Sana kung nagbayag. Pumanaw ako. May kailang sinarungkaran ken kinumusta. No kumusta kayo maten. Awan kaya man ti pasit ko iti biyagyo. Halawin. Pamasulik ini tamam. Ngimala, ano gotek. Nasiyak bitlayag tinagpasol. Adada nga siyak tinagbaling nga narukop. Adada nga siyak tinagbaling nga dakas. So pakawanan da kuma. Pakawanan da kuma. Manong nemi saan man nga nagsinumblianan da papake ni Mama ngam naragsak kami. Ta inawat min ti kinapudno manong nemi nga nagbalin nga inami ket addan mas dapat patek nga pamilya nga napatpatek ken kuana ngam da kami nga original a pamilya. Ore nga tamat nga tag subli ni Mama kada kami manong kasla sami nga maawat. Lupay kasta ina ket inamin tulad ta. Ngayon na sayat mo ta saan nga nagsubli tapno awan ti pamilya nga balbaliw nga panawan na. Adami nin asawa ken pamilya mi manong nemi kirinto ta itay napalpalabas nga tawan ket sumatan ti panagpakada dalulo ken ni Lula. Ni Papa manong nemi agigan iti pamilya ni Carlo. Nag-retire rin ti trabaho na. Kat at paralax latan. Sursuran na kami nga paspasyarin nga anak na. Ni Mama, manunemi awanin ti damag mi kang kuwana no anyamatan ti kasasaad ti pamilya na. Dito nga rin ti pagkasalita nga nakmadimburay manunemi kat kang kanayin ko nga daw-dawat nga da kami kanin Cherry, tadakam tinagkatuluyan. Saan to kumamapasamak, tinapasamak, iti pamilya mi. Saan to kumang agaramid ti asawak ti madi, kadyak tumatpulos balsen.
Awan ko matagbaling nga dakis ka na kami. Kasta ko mamat ti ornus ti pamilya, di kiti kakapsat ko. Dahil awan na iti kang kanayon ko idaw-dawat kani Apo Diyos. Sabi ko man, nakita kiti adal, liwliwakin balag, tibiyag, kadagiti padak na tibingag kinagbuya, more power to your program, anong and godless. Ito yagyaman nga pagaya mo, Duna. Thank you nga Duna. Iti panagsurat mo, panangiburay mo't pagkasalitaam. Thank you mat karagiti nagbuya. Salamat for watching! Madamdama, adak tumanen.